gimin aro Congress dolni agangipa kattarangko na·simangna anga ia video-o share ka·atpana gita namnikpaenga. An·ching da·o joljol knae ra·angna. BJP dolara Hindu, Muslim, Christian ine manderangko ma·maletgipa party ong·a ine Congress dolni gita aganangaha. Hindu ong·pagijagipa manderangko uamang mikchepa, chonika aro uamangna sinjetanirangkoba on·a ine uamang aganangaha. BJP dolko dilenggiparang a·songo so·so jengjeng ong·atna bilakbee kamkoba uamang ka·enga ine aganangaha. BJP dolko dilenggipa sorkarini kamrangko songdonggipa manderangna on·aniko ba appoint ka·aniko gamchate ra·jani gimin re·anggipa bilsi 5-ni gisepo chadamberang kamgri ong·batan baksa pilak bosturangni damrangan tangdororoanichi manderangni janggi tangani ong·sibatroroaha ineba uamang aganangaha. A·song ba a·dokni gamrangkoba palrorobaengjok, unbaksana manderangko tol·pinnike ku·rachakmikenga ineba uamang aganangaha. Uni gimin ian dakgipa tol·pinnikgipa dolko an·ching ja·rikaigenchim ong·ode, aro uako uamangni sason ka·aniko an·ching namnikaigenchim ong·ode, an·chingna gimani ong·gen. Uni gimin an·ching ian dakgipa tol·pinnikgipa ku·rachakanirangkode an·ching bon·atsrangna gita nangenga. Uni gimin iako bon·atsrangna gita Congress party-ni gita ba Congress dolni gita kimkimbee miksonge uamang chanchienga aro Congress party ba Congress dolni gita chegenchim ong·ode uamang sason ka·na gita ia miksonganirangko uamang chanchienga. Aro uamang mingbongako miksonge uamang donenga. Uamangni chu·sokatna chanchigipa ba uamangni ku·rachakgiminrangara skanggipa Citizenship Amendment Bill ba Act ba niamko ra·galgen ine uamang aganangaha. Nigipao a·dokni manderangna japrako rupees 200-ko unit bijolina ba electricity-na tangka gamna nanggija indin on·gen ine ku·rachakangaha. Gittamgipao ma·giparangna tangka gong 2000-ko sakprakna indin on·gen ineba ku·rachakangaha. Brigipao cha bagano kam ka·enggiparangna salprako tangka gong 365-ko ka·e on·gen ineba ku·rachakangaha. Bongagipao kamgri dongenggipa chadamberangna lak 5 kamrangko on·gen ineba ku·rachakangaha. Ia mingbongako Congress dolni gita ku·rachakangaha. Uamang ia an·chango chegenchim ong·ode ia mingbongako uamang chu·sokatgen aro ia mingbongako indake on·gen ineba uamang aganangaha.